El poliamor según Jung, arquetipo el rebelde forajido. El poliamor es la leyenda del forajido que desafía la moral y construye su propia frontera sexual. La pregunta resuena como un disparo seco en medio del desierto, directa, provocadora, sin resguardo. La figura del forajido, en la tradición cultural, siempre encarna al rebelde que rehúsa domesticar su impulso, que huye de la ciudad cercada por normas y prefiere la intemperie donde no existen más leyes que las que dicta su deseo. Carl Gustav Jung identificó en estos arquetipos la materialización de fuerzas inconscientes que empujan a la humanidad a romper lo establecido. Y aquí, trasladado al terreno del amor múltiple, se erige el arquetipo del rebelde forajido, aquel que convierte la intimidad en un territorio de frontera. El poliamor, con su promesa de vínculos simultáneos y consentidos, abre un escenario donde este arquetipo se visibiliza con especial nitidez. No se trata de la mera ampliación de parejas, sino de la construcción de un campamento en la llanura abierta, lejos del poblado monógamo. Allí, el rebelde forajido se multiplica, cuestionando qué significa amar más allá de la propiedad y qué fronteras emocionales pueden habitarse sin dueño fijo. La tensión inicial es evidente, la sociedad monógama lo observa como amenaza, mientras los propios practicantes oscilan entre la libertad prometida y las grietas que surgen al sostener tal desafío. Así, el poliamor deviene la puesta en escena perfecta para confrontar cara a cara el mito del rebelde que no se deja domar. Pero el poliamor no solo sirve de refugio a los amantes de la frontera, también los expone, los obliga a justificar cada paso fuera del corral. El arquetipo del rebelde forajido, lejos de ser solo un icono romántico, funciona aquí como una fuerza disruptiva que interroga los cimientos de la afectividad convencional. ¿Qué queda del amor si no es posesión ni exclusividad? ¿Se puede realmente cruzar la frontera sin arrastrar consigo la nostalgia de la ciudad amurallada? Al instalarse el poliamor como práctica y discurso, la figura del rebelde deja de ser excepcional. Cualquiera que cuestione la pareja única, aunque sea por una tarde, entra en el polvoriento sendero de los forajidos sentimentales. Este choque no solo es social sino íntimo. En cada vínculo poliamoroso late la tensión entre el anhelo de autonomía y el deseo de ser reconocido, entre la conquista del territorio propio y el miedo a la intemperie emocional. Así, el poliamor se convierte en escenario y experimento. Allí, los antiguos forajidos encuentran aliados, detractores y, sobre todo, espejos. El choque entre el poliamor y el arquetipo rebelde forajido no es un encuentro menor, sino el verdadero punto de partida de una exploración que promete más preguntas que respuestas. En esa tensión se juega la aventura y la paradoja de amar sin cercos y sin banderas fijas. Para comprender cómo el arquetipo del rebelde forajido influyó en la concepción del amor y la pareja, es necesario mirar hacia atrás, donde la historia de los afectos se entrelaza con la de las leyes y las costumbres. Desde los primeros relatos orales, el amor fue retratado como un bien peligroso, capaz de desafiar mandatos tribales o desatar tragedias. Los rebeldes, en ese sentido, fueron los primeros que osaron amar fuera de los acuerdos, ya sea desobedeciendo linajes, saltando barreras de clase o reclamando derechos para elegir a más de un objeto amoroso. En las sociedades antiguas, la poligamia coexistía con el castigo ejemplar a quienes desafiaban el orden sexual del grupo dominante. La rebeldía, entonces, era tanto heroica como temeraria. Con el paso de los siglos, el relato dominante en Occidente pasó de tolerar algunos excesos a cristalizar la monogamia como dogma moral. Aquí es donde la domesticación del arquetipo forajido cobra fuerza. Las religiones, los estados y las familias impusieron la exclusividad y la permanencia, relegando a los rebeldes del amor a los márgenes, cuando no a lo propio. La literatura y el arte los recuperaron como figuras románticas y trágicas. Desde el donjuanismo hasta el bandido sentimental, la cultura celebró, en secreto, lo que la norma castigaba a la luz del día. Pero esta clandestinidad también transformó el deseo rebelde en mito. La figura del que no se somete, que roba corazones y se escapa por la ventana, fue al mismo tiempo admirada y temida. La raíz del conflicto, entonces, no radica solo en la cantidad de vínculos, sino en el impulso a cruzar la frontera simbólica de lo permitido. Cada vez que la sociedad endureció el cerco, el arquetipo del rebelde forajido encontró nuevas maneras de desafiarlo, a veces con éxito, otras pagando el precio de la exclusión. La llegada de la modernidad trajo consigo una promesa ambivalente, libertad individual, sí, pero bajo la lupa de una sociedad que nunca dejó de vigilar. La monogamia, lejos de ser una simple tradición, se sofisticó, ahora era sinónimo de madurez emocional, estabilidad y hasta ciudadanía respetable. Así, el arquetipo del rebelde forajido se vio aún más relegado a las sombras,
aunque persistía como una nota disonante en la partitura social. Sin embargo, el siglo XX reavivó antiguos fuegos, las revoluciones sexuales y los movimientos por la diversidad afectiva pusieron nuevamente en escena la pregunta incómoda. ¿Y si el verdadero escándalo no es la cantidad de amores, sino la negativa a someterse a un único guión? El poliamor, en este contexto, no solo multiplica los vínculos, multiplica también el efecto del arquetipo. Lo que antes era un acto de rebeldía solitaria, un amor prohibido, una aventura clandestina, ahora se convierte en fenómeno colectivo y declarado. El rebelde forajido ya no cabalga solo bajo la luna, se vuelve multitud, y esa multitud hace visible lo que la monogamia había logrado encubrir. Pero hay una paradoja: al salir a la luz, la rebeldía se institucionaliza, y lo que era desafío puede transformarse en nueva ortodoxia. El poliamor pone al descubierto que no hay refugio seguro para el forajido, su presencia, lejos de diluirse, se amplifica y complica. En este juego de espejos, la frontera entre lo permitido y lo prohibido nunca es fija. El arquetipo del rebelde forajido se vuelve inevitable, cuanto más se intenta domesticarlo, más se multiplica, y el poliamor, con su promesa de libertad, acaba siendo el terreno donde el forajido puede, por fin, mostrarse sin máscara, aunque sea para descubrir que la verdadera batalla apenas comienza. Adentrarse en la dinámica poliamorosa es, en rigor, internarse en un territorio donde el arquetipo del rebelde forajido deja de ser excepción para convertirse en ley. Pero, paradójicamente, esa ley no está escrita, es un pacto incierto, tan cambiante como los propios vínculos que lo sostienen. El dilema surge cuando las reglas de la frontera son necesariamente ambiguas, pues lo que da sentido al poliamor, la apertura, la pluralidad, la negación de la posesión exclusiva, es lo que al mismo tiempo lo expone a contradicciones persistentes. No se trata solo de sumar amores, sino de afrontar el vértigo de negociar límites y expectativas en un terreno donde la estabilidad es siempre provisoria. En este paisaje, las dificultades se multiplican: celos, inseguridades, la siempre verde tendencia humana a comparar y competir, incluso cuando se proclama lo contrario. El rebelde forajido, lejos de extinguirse en la supuesta libertad del poliamor, se desdobla. Ahora cada integrante de la red afectiva debe negociar no solo consigo mismo, sino también con los fantasmas de sus compañeros y con la sombra de la comparación constante. Cada vínculo es una frontera en disputa, y cada acuerdo, una tregua que nunca termina de firmarse. Así, la utopía poliamorosa se convierte en laboratorio donde se prueban y desarman las viejas certezas del amor romántico. Metafóricamente, podría decirse que el poliamor es como un pueblo fundado en tierras de nadie. Los habitantes levantan sus casas a distintas distancias, pactan caminos y plazas, pero nunca logran trazar un alambrado que no termine siendo cuestionado. Los mapas se rehacen cada vez que alguien decide abrir otra puerta, y las señales de peligro surgen donde menos esperan. En ese escenario, el arquetipo del forajido deja de ser un visitante ocasional para volverse parte del mobiliario urbano, cada cual es forajido a su modo, y todos intentan redefinir el sentido de comunidad mientras luchan con el deseo de libertad absoluta y el miedo a la soledad. El poliamor obliga, entonces, a negociar de otra manera con el arquetipo rebelde. No alcanza con proclamar la apertura, es preciso lidiar con las emociones incómodas, con el dolor que genera ver al otro cruzar la frontera, y con la posibilidad de que uno mismo sea, a su vez, frontera para otros. Las paradojas abundan, la transparencia, idealizada como solución, a veces solo multiplica la ansiedad, la honestidad radical puede volverse otra forma de control. El intento de evitar la propiedad sentimental termina, en ocasiones, generando nuevas formas de celos o de exclusión, tan complejas como las que pretendía superar. En este sentido, el poliamor desenmascara la falsa dicotomía entre rebeldía y estructura. Al intentar abolir las jerarquías, puede terminar recreando nuevas, más sutiles y difíciles de nombrar. Los viejos fantasmas de la monogamia, el miedo al abandono, la ilusión de control, la búsqueda de certeza, regresan disfrazados de conceptos modernos. Así, las nuevas estructuras poliamorosas corren el riesgo de repetir, en clave ampliada, las mismas sombras de las que intentan escapar. El rebelde forajido sigue ahí, pero su figura se multiplica, a veces a costa de la tranquilidad, siempre al precio de revisar lo que realmente se espera del amor. La tentación de pensar el poliamor como revolución afectiva es tan poderosa como ingenua. En la práctica, las relaciones múltiples exigen un virtuosismo emocional constante, una gimnasia de acuerdos que lejos está de la anarquía absoluta. El forajido poliamoroso, que alguna vez se sintió pionero de tierras vírgenes, termina, a menudo,
enfrentando los mismos dilemas que aquel que habita el pueblo monógamo. La diferencia es que ahora las fronteras son móviles, invisibles y, sobre todo, compartidas. Cada vínculo nuevo redefine el mapa, cada herida revela que la intemperie puede ser tan inhóspita como cualquier ciudadela cerrada. En este contexto, la negociación se convierte en el arte central. No basta con abrir las puertas, hay que aprender a cerrar algunas sin que ello implique traición o abandono. La libertad prometida no está exenta de riesgos, a veces, la multiplicidad de afectos multiplica también la fragilidad. El rebelde forajido del poliamor descubre que ser pionero es, muchas veces, estar condenado a reinventar normas en soledad. La paradoja se intensifica cuando la búsqueda de autenticidad, ese ideal tan defendido, termina convirtiéndose en una nueva forma de performatividad. Ahora hay que ser auténticamente poliamoroso, sostener el relato de la emancipación aun cuando duela, y mantener la imagen de libertad aunque el deseo de refugio golpee la puerta. La lógica del poliamor no anula las contradicciones, más bien, las hace más evidentes. El discurso de la apertura puede ocultar, bajo la superficie, pactos tácitos de exclusividad emocional, jerarquías disfrazadas de horizontalidad, expectativas nunca confesadas. La transparencia, valor supremo, a menudo convive con zonas grises donde se filtra el miedo al reemplazo o al desamor. El forajido descubre, entonces, que la verdadera frontera no es externa, sino interna. Se trata de enfrentar el límite entre lo que uno puede tolerar y lo que realmente desea, entre la promesa de infinitas posibilidades y la nostalgia por una seguridad imposible. Las metáforas abundan, el poliamor es un juego de espejos, donde cada reflejo multiplica las perspectivas y, con ellas, los abismos. Es un campo de batalla donde las alianzas se tejen y destejen, y donde el arquetipo del rebelde muta constantemente de enemigo a aliado. En este espacio, el dilema no se resuelve, se vive, se transita, se negocia a cada paso. El forajido sentimental, lejos de encontrar la tierra prometida, debe aprender a habitar la intemperie, cultivando una flexibilidad emocional que, a veces, roza la acrobacia. Finalmente, lo que parece nuevo es, en el fondo, la reiteración de una vieja sombra, la imposibilidad de abolir del todo el deseo de exclusividad, la eterna sospecha de que, por más acuerdos que se firmen, siempre habrá zonas de disputa y territorios vedados. El poliamor, en su afán de romper cercos, puede terminar cercando de otras formas. El rebelde forajido, por mucho que cabalgue, nunca logra abandonar del todo la ciudad que lo expulsó. Así, el dilema persiste, ¿es la rebeldía el camino o simplemente el modo en que, generación tras generación, intentamos pactar con nuestros propios límites y contradicciones? El poliamor, más que resolver la ecuación, la vuelve ineludible y quizá más honesta. Llevar el dilema del poliamor al extremo implica preguntarse, ¿qué sucede si el arquetipo del rebelde forajido no solo atraviesa, sino que gobierna todas las dinámicas afectivas? En ese caso, la relación ya no es refugio ni alianza, sino frontera perpetua. Cada vínculo se transforma en territorio de conquista, cada conversación en duelo de voluntades. El poliamor deja de ser una alternativa novedosa para convertirse en un campo de batalla viejo, donde los ideales de apertura chocan con el regreso inevitable de las pasiones más humanas, la necesidad de pertenencia, el temor a la traición, el deseo de reconocimiento exclusivo. En este extremo, la utopía poliamorosa se revela como un espejismo. Cuanto más se intenta institucionalizar la rebeldía, más se reproducen los viejos esquemas bajo nuevas formas. Los pactos explícitos, tan valorados en la comunidad poliamorosa, corren el riesgo de transformarse en contratos rígidos que simulan libertad, pero que esconden controles y fiscalizaciones más sutiles. La frontera entre liberación y opresión se vuelve difusa. El forajido, que soñaba con abolir todas las leyes, descubre que hasta la anarquía necesita su propio reglamento. El contraste se vuelve doloroso, mientras la utopía ideal de relaciones horizontales y sinceras parece al alcance de la mano. La irrupción constante del arquetipo rebelde muestra que la disputa nunca cesa. Cada nuevo vínculo promete el paraíso, pero cada crisis desnuda la persistencia de lo humano, esa tendencia irreprimible a marcar territorio, a buscar certezas, a pedir garantías aunque sea a escondidas. Así, el poliamor revela su mayor paradoja: lo que debía ser liberación se transforma, a menudo, en otro escenario para la eterna disputa de fronteras y el retorno de los fantasmas de la posesión. Esta tensión permanente entre utopía y repetición se vuelve, en sí misma, una experiencia de aprendizaje. El poliamor como campo de batalla viejo revela que los ideales colectivos no están exentos de reproducir los mismos dilemas que buscaban superar.
Los antiguos cerrojos se reemplazan por nuevos candados, muchas veces disfrazados de acuerdos libres. El rebelde forajido, elevado al rango de principio organizador, no logra escapar de su propia sombra. Al intentar dominar todas las dinámicas, multiplica los conflictos y vuelve ineludible el trabajo constante de renegociar límites, redefinir acuerdos, revisar deseos y temores. Si el poliamor fuese solo una alternativa a la monogamia, el conflicto sería sencillo, elegir entre cercos y praderas abiertas. Pero la realidad es más escurridiza. La utopía poliamorosa, al enfrentarse a la irrupción inevitable del arquetipo rebelde, descubre que no existe territorio neutral. Cada intento de organizar la pluralidad genera nuevas jerarquías y tensiones, cada intento de abolir el drama sentimental lo resucita, vestido con ropajes diferentes. Los mismos mecanismos de control, celos y poder encuentran su cauce, por más que se camuflen bajo banderas de libertad. Al final, el poliamor pone en escena no solo la posibilidad de nuevas formas de amar, sino la necesidad de asumir que el conflicto es constitutivo de toda organización afectiva. La escalada del dilema revela que no hay paz duradera en la frontera, el rebelde forajido no descansa, ni siquiera cuando todos acuerdan dejar de perseguirlo. La tensión entre utopía ideal y realidad pulsional es el motor, no el obstáculo, de la experiencia poliamorosa. Allí, la libertad no es un punto de llegada, sino un ejercicio perpetuo, tan precario como fascinante, de convivencia entre fronteras movedizas. En el punto culminante de este recorrido conceptual, se revela la clave: el arquetipo del rebelde forajido no es un obstáculo externo al poliamor, sino su elemento constitutivo. Intentar expulsarlo sería como querer fundar una ciudad sin calles, imposible de habitar, carente de sentido. El poliamor no solo convive con la figura del rebelde, sino que la necesita para mantenerse vivo y desafiante. Cada nueva relación es una apuesta por desbordar los límites anteriores, y en ese desborde se reencarna, una y otra vez, la pulsión de transgredir. Esta constatación es, al mismo tiempo, liberadora y desalentadora. Liberadora, porque permite asumir que el conflicto y la tensión no son fallas del sistema, sino parte esencial de la experiencia poliamorosa. Desalentadora, porque implica renunciar a la ilusión de que, por multiplicar amores, uno podrá esquivar la sombra del deseo de posesión o la nostalgia de seguridad. El rebelde forajido, lejos de ser un accidente, es el motor de la aventura, el que empuja a los participantes a reinventar continuamente las reglas del juego, aun a riesgo de perderse en el intento. La paradoja se vuelve explícita: el poliamor, presentado como alternativa a la monogamia, expone más crudamente los mecanismos de control, los celos y la lucha por el reconocimiento. En vez de eliminar los conflictos, los saca a la luz, los vuelve inevitables, casi celebratorios. La transparencia, valorada como panacea, pone en primer plano los límites de la tolerancia y la capacidad de negociación. El forajido ya no es el enemigo a batir, sino el guardián de la frontera, el que custodia la posibilidad misma de amar sin dueño, pero sin garantías. Así, el poliamor deviene laboratorio radical, donde lo prohibido y lo deseado conviven en un equilibrio inestable y fascinante. La universalidad de este proceso se aprecia en todas las culturas y épocas donde surgieron movimientos que desafiaron la exclusividad amorosa. No importa cuán sofisticados sean los acuerdos o cuán pulidas las teorías, siempre, en algún momento, emerge la figura del forajido interno, esa voz que empuja a cuestionar incluso los pactos más sagrados. El poliamor expone así la verdad incómoda de que la rebeldía no es solo social o legal, sino existencial. Cada persona, al intentar amar pluralmente, se enfrenta con sus propias zonas de sombra, deseos inconfesables, contradicciones y límites. Las metáforas abundan para ilustrar esta condición. El poliamor es un río caudaloso que arrastra todo su paso, incluso las piedras que uno pensaba firmemente ancladas. Es una casa de puertas y ventanas abiertas, donde el viento entra y sale sin pedir permiso, y donde cada visitante deja huellas en el polvo del suelo. Allí, lo universal se vuelve íntimo. Cada participante, lejos de ser un mero espectador, encarna en sí mismo la tensión entre rebeldía y anhelo de refugio. En definitiva, el poliamor no escapa a la lógica paradójica que lo funda. Al querer abolir los cercos, crea otros nuevos; al soñar con la multiplicidad, tropieza con el deseo de singularidad. La experiencia poliamorosa, más que resolver el dilema del rebelde forajido, lo actualiza, lo renueva y lo expone sin máscaras. Así, lo que parece alternativa se vuelve espejo, un reflejo aumentativo de las viejas batallas del amor, donde la única certeza es la necesidad de seguir preguntando, negociando y, sobre todo, habitando la frontera movediza entre lo que se desea y lo que se puede compartir.
Al llegar al final de este periplo, es tentador suponer que el poliamor brinda, por fin, la llave para fugarse del corral, para dejar atrás la vieja cárcel de la exclusividad. Pero apenas se cruza la frontera, el paisaje cambia, lo que parecía libertad sin condiciones es, en realidad, otro tipo de mapa, con sus propios hitos, trampas y rutas de escape. El rebelde forajido, lejos de jubilarse, encuentra nuevos desafíos. Negociar con más de una persona a la vez no elimina los conflictos, solo los distribuye con mayor creatividad. La ironía resulta inevitable. En la búsqueda de emancipación, el poliamor obliga a afilar el ingenio para sortear pactos, reinventar acuerdos, ensayar diplomacias afectivas y descubrir que la multiplicidad, más que diluir el deseo de control, puede potenciarlo. Así, cada vínculo se convierte en un pequeño experimento donde se prueba la elasticidad de la confianza y la resistencia del amor propio. En el fondo, la frontera se desplaza, pero nunca desaparece, solo cambia de nombre y de forma, recordando que la rebeldía es compañera persistente del deseo. Así, el poliamor se presenta como liberación y, al mismo tiempo, como espejo ineludible del arquetipo del rebelde forajido. En la medida en que se multiplican los amores, se multiplican también las oportunidades de tropezar con los viejos fantasmas, celos, ansias de posesión, pactos que nunca terminan de cerrarse. Tal vez, después de todo, no amamos a muchas personas, sino al mismo dilema, repetido y reencarnado en cada nueva historia. La paradoja se cierra con una sonrisa irónica. Quienes creen haber escapado del yugo monógamo suelen descubrir que la frontera, lejos de ser un lugar geográfico, es una construcción mental que cada uno lleva consigo. Quizás la pregunta más honesta no sea cuántos vínculos se pueden sostener, sino cuántas veces estamos dispuestos a negociar con nuestro propio rebelde interno. El lector, llegado aquí, queda invitado a preguntarse si en el fondo la verdadera revolución no consiste en abrazar al forajido, aceptando que el amor, en todas sus formas, es, por definición, una frontera jamás conquistada.